birthday! Ay, pare! Ay! Dagos, dagos, dagos! Dagos, pare. Nasa garo namang, dai ko pa rin nag-asikaso kan mirandalan diyan. Eh, dai pa, nagdidirigdi ngani ako, pare. Pare, bali may regalo ko sa'yo, pading UFC. Tamis anghang, ketchup. Sa bilang pagrumdom ko kan saimong birthday ngunyan na. Pira ka na, pare, ngunyan? Ay, 19 tabi, pare. Ay, aki ka pa man pala, Ay, pare. Pare. Kundi, nata aram mo, makaipo ako ki arog kaini. Dai, aram ko kaya, pading, nagpalitson ka diyan. Kaya kaipuhan baga ki Mang Tomas kung magpizza. Garo naparong mo naman sa paalod-od. Ayaw na. Nagsingil kaya si May Bising kan utang ko, pading, 3 mil. Ano daw pautangan mo? Ki three five. Sa pamasahe ko ang 500 mo tayo. Mapapakami ako madali. Ano na, pare? May utang ako ki May Bising na 3 mil. Maarkila ko ki Balabal, pading, 500. Kaya bali three five, pare. Matawan mo lang, pare. Sa birthday mo man baga. Pare, dakulon kang masublian diyan. Ngunyan na kaaldawan ko birthday ko, sakuya ka pa mautang. Ay, kaipuhan ka na ngani. Ano naman sanaan? Uli ah, darahayan sa indo. Madigdi ka, aram mo nang birthday ko, tapos mangungutang ka. Sus! Gibo mo ah. Di ba, uli? Abo ka kan UFC nini, ah. Napakasarap, napakatamis. Pare? Isus. Hollow blocks tayo, pare. Ayo, pare. Bareta ko, nagpaharong ka na, pare. Iyo, pare, nagpaharong. Igpaduwa mong pala pagsuharong mo diyan. Iyo, tabi, pare. Ako na sana, pare, kwartahan. Ako na sana makontrata, pare. Aw, deliver na ini, pare. 15 sana, pare, ang sarong pidaso. Garo lugi kita kaan, pare. Nata man, pare. Deliver ko na. Arayon, bagay ka. Tapos ang dardara mo, saro-sarong pidaso. Ano man ka na? Exercise man kang buhay ka. Dai, pare, ika, pare, ang maparuro sakuya kan sa aldawan. Darlugi man ako, pare. O, arayon ang baklayan mo, tapos ma-deliver ka sakuya, saro-saro, haluyon ka pa makantos. Matagason pa din, pare. Dai ko nga nasapa. Mas maurag duman, pare, so pigbakalan ko ki hollow blocks. Ito, mina-deliver ito ki hollow blocks. Maurag. Dakulan. O, ki Domingo Barnido. Basta tandol ka dyan, dai mapasa ang hollow blocks. Balong ko dai tandol sa imo. Matagas man, dai ko nga nasapa. Ang hollow blocks, dai nasapa. Ano, makuha ka dai? Dai ba, dai? Duman na sana ako ki Domingo Barnido. Tumaurag ito duman. Imbis sa padihon magkuha, sa ibang tao makuha. Ay, natural! Natural, nakatabang ka na sa iba. Kaya lang makatuwang ka ng ngaipo. Natatamili sa gabos na oras, kaipuhan ang padihon. Unsa ganta ka lamang kay niyo? Dagit pa. Lamang kimahaputan. Ay, na daw arong digdi ni May Bising. Ay, bossing! Oh, wait a minute. Dai na pagbugtak ka na, boss. Madali man sana ako. Maabot mo lang ako kini. Sain na ito sa arong ni May Bising? Bata dai ko maituro. Taon may kapot ako. Uni, ituro ko na sa imo, ya. Kung mawala ka, tumuo ka, duro diretso. Siring arog ka itaw. Ha? Aduan ako, ha? Thank you, boss. O, gibohon mo sana itong pigturo ko sa imo. Kung pasain itaw. Mawala, matuo, duro diretso. Gariba naintindihan ko. Pati kamo, iba man.